Fórne, agus tá bháide don Naomh Iarlath tá Kyle Gilmore, an lína lán chúl Owen Brady, Bernard Cohn agus Josh McHugh. Tá Ras Fahey son lár an lína lechúil le Brian Cogar agus Patrick Egan a lár Parke. Tá scóranna Ronan Colleran, Conor Heenahan agus Liam O'Shaughnessy. Is bí faramach leis do captain na Fórne ó Ógáin, Sean Birmingham, agus leanóma leis an Limerton sánis mar an líróid san díreach caite heistechan son ag Patrick Murphy, agus tucha mí go furin nás na rí gan dát raibh lód siúl nás na rí lár na huidir ó hebh cuasaí CLG go, agus an corn buirtecha a ríis am léana gan dát fuidir an ceanna sár má nuad soch lethe canis, agus gan dát nuair a cháileidir lung lethe canis do cornaí Ógáin gábliana ó hin, ní gaiirí gló a chá deise chuig sin díreach an sáir bháid agus iad a dollar an únsaí, agus é sin neadathe silíontán an son ag fearnar a híní Niall Dolan agus céchó cinúnach is a bheith an scórsan gan nach 10 second methe an so in nás dobar in íháile agus a gcuineh na gaothe agus ní hamháin bhfuil an réas an na séide a há sé séide ina gála an cic amach tóca an son ag bádóid Naomh Iarlath, sé sin Gilmore, a buitan son ag nás na rí agus cinná fuil a cúpla neomata methe. Tá sé a gimmert a bhrín níos a bhearnána Céilí Córic, Jack McKevitt, líród na helibh siúd, siarnis go Cian Boran, Cian inis agus tunchar na gaothe hamaráilih, beag tunchar mór again gaid Cianna ar an glehansa ach sin pas le dáir bh seach sa spás. Seo chu nás nó rí ar an núnsaí an bháta bháin eile, Jack McKevitt sé siúd a thosaigh an glóiseachta, passan son siar cho fada le Kevin Cummins, ach cai sé a bheith fáinach an sa. Mar tá sé chódachar an chadsan a lábh seáil a gcuine na gaothe, Shelvan son inis ag Robert Fitzgerald. Robert Fitzgerald seáil leis agus an pasta go bhaig ag an son cho fada le Sean Broderick. Ach Coláiste Naomh an son a déir an réitóireach. Fad tá sé sin ag an túrméidíh fad san séirchic sá thóg an túrméidíh for an nás na rí. So báidir gáibh siú tá David McPartlin, Tim Ryan, Charlie Murphy agus Cian Boran gam leis géil sa lína lán chúl, Robert Fitzgerald, Fionn Tully agus Jack McKevitt sa lína lechúil, Dara Crowley agus Dara Gearin hatá a lár Parke, an báidir tá cesuas choní seo thógan agus a lína lechúil, Sean Broderick, Colm Dalton, Fionn Cook, Laistigh de Súd, Niall Dolan a fuair bádi Gavin Thomas agus Kevin Cummins ach David McPartlin ish cí se bheith seo go mion minic an báideoir a tachtsuas ach cín sibh an son a sin teachar dúháinní a chuir fórí goil an gaith chun láidir ach mátá sí láidir níl se chuir seachar bhuacha lí nás na rí ná an lánta sachan son Gavin Thomas agus a gcuineh an gála so Gunneh an gála sa sin tús splódrachan sa agus gan a cháineomant agus 10 second methe agus cé go raibh an glóir fada dhéanamh ag Naomh Iarlath ag tús an chluthe siad lucht lenta nás na rí inis atá lán de cheol agus anna gháilin son an mothe lár na parcaigh ag Cian Boran beidir go bhfuil se cabh ar a caiir ar a rámacht a teachtamach an son go lár parc agus fiachar is sellh a fada ag nás na rí siad a dul ar an únsaí inis agus deis scórála eileá agus cé cheapacha gcuineh a gála gaothe Sean Broderick agus inis túr de hosathe nás na rí téis scór na ghaimsú hena dóir chlár a scóracha son agus ní bhórcha Naomh Iarlath ní bhórgah dúiseach tapaig mar tá scór na tasáiltá son nach ní féidir le sellh a bhuachtaint ar an líróid nuair a gaiide son a lár parc agus aber Díabhar á dhéanamh sa gan nás nó rí sellh na caide inisin son ag Dara Gearin a Coláiste son géilte a déir réitóir Dara Crowley son a dul isteachar a Céilí Córic agus inis úsáidir sé a módíireach mar go bhfuil an gála son lena rám agus den giadúir inis tá deis ag buachlí na galí dul ar an únsaí agus sellh na caide an son ag captain na Fórne Sean Birmingham scaoilann Sean leis a líróid a fáin searnaise agus tá sé siúd a teabha leis a cha siúd tucha chun talún agus is dólam go nochtaigh an réitóir an tuasail ó mar a chú cárta an sa ar cheann de chosantóirí nás na rí mar bí siúráltacha go raibh captain Naomh Iarlath Sean Birmingham bhí sé cuoineh ar bháid an báta san a chu réitóirí inis a dulchan cainte le duine de chosantóirí nás na rí agus a gíimií de chéad cárta don gluthe agus é sin nochtathe an son ar an timireoir lár parca Dara Gearin ach deis scórála an sa don nás na rí cheanneomach go lethe methe an sa ar an dobar in íháile
Agus é á thocrú hain agus cheat go gneoch sí seo, gneoch sé seo gan éistro an éair agus tá ála déantaige. Agus mar a dúirt, cé náfuilach chuig neomad nó mar sinna methe sochlathe go dísa. Tá tionchar olmhór I gym ré seo agus cé cheapacha buchalí nás nó rí I gimir gine na gaithe agus siad súd a fuair an chiad tíoscóir an gluthe. An báide fachta bachas de Kevin Thompson an son agus ní leis sin cicamach mór san ón báideoir McPartlin agus sellh ríis buirte chuir gicamach tá sé a buchtint a chicamach buchlí na galí agus tá chicamach féin á buchtint go iad a gimmert nótáil ar fad Cummins a son a scuile an passwaig agus sellh na cadin is go Colm Dalton Berta chosantóirí na bhíar le timppla sin sárobar an son a churbrú ar Dalton ach sellh buirte na sé nás nó rí agus iad a gobar go cruaig Robert Fitzgerald, Chasna na Parke hen sé siúd, agus tá sé fáinach leis a líród agus ní bhórcha de bheith fáinach leis an réisa nó an gála gaithesa a tchuine. Ar an eisirí sé hen sé go Robert Fitzgerald, Robert sé sláánú a son, beagnach go sláánna sé heisteach leis a cíimiid a son an líród, lecha idir líród an dalamh a báta son agus na bhíar le deise go son inis $1 an ún saí. Ach gan dát drumplan na park fiochan nótáil ar fad an dobar ach gan dát beisi Tráim agus beag tunchar mór a sin ar chi sin bhailte isteach sa spás an son inis agus a bóthaigh Luke Devin an rásan díanaigh ach ní féidir leis an chaid san na smachtú a cha sé facht ar a daríocht an son a Luke agus siar hen Luke san go Sean Birmingham. Hen na hochtaí agus scóráil sé siúdra mis sin puinte bháin eile a me Harris an taimhlíne an son a déir an mór taimhlíne agus ní bheith fear átha cín agus captéin na fór na sásta lei sin. Is gan dát beag an cluiche Leathcheannais dú eile a gundíomh ar siúil ar lehut sé cúig ar leannach YouTube TG Cahar agus gan dát a mé ófar an cluiche Cheannais speisi sin a gceann áras ar lá le Pádraig. Tá híomhagan a bheith I gimmert nó a bheith fiochan deir cluiche Cheannais na globach gan dát sin ar fad ahar inis agus nás nó rí $1 an ún saí agus me sé san áb tá cúte bh bhainteach ar an gluthe Cheannais a chaile ar gábhlíon nach sin sár chosint an son I get Bernard Cohen. Níl mór an scóir na géilte I get na bhíar le go dísa so chomórtas ach an cáir nás nó rí nach tosnaíonn siad cluiche go tappaigh ach bí siúráilta ná fuléon dearbh leis a cáil son mar go dos níidir an cluiche sa ar luas bleodrach ach sellh na caidan son is go canar hínahin canar a gúsáid an gála san natá le na rám agus é díreach Sean Birmingham a chaimsú Sean aimse gacha túd fens beag go raisi sin thar se trasnáin ní raig isteach a láb na báideoir David McPartlin agus deisian is go nás nó rí an chaid san na húirt suas na parke. Jack McKevitt, golóir an gad feice go Jack go dísa sa chluiche agus siar a héin sé an son chofada le Gavin Thompson. Is gan is céal be $9 na fuair a báid a dúirt go be Gavin na fuairach sé $9 na fuair sin siúráilt an chiad gluiseach an gluthe. Ní raibh fiú bhain da had second me sin pass le dáhar a bhís son go géireann a teabha leis is cadíanna sé leis seo cai sé dul siar mar ghfuil fáil de chosantóirí. The bhuachalí na galí osa chóramach agus Chasna na Parke hen sedanis chofhada le Sean Broderick puinte bháin aimse ge Sean cadíanna sé leis seo sin pass Cíobháin an son ach dianta go maithan son again lechúlaí ar chlé Cian Davin mug sé siú carabh líród san na dul agus bhí imireoir ialathe laistigha bhí an cíal agus an tuiscintige an pass an na ghearamach agus rud íon sé go nafaseach Josh McHugh inis can dát Owen Brady, Bernard Cohen agus Josh McHugh ó chor finiad son agus fach taíomh go son bheith prapáil do chluiche Cheannais le blianta beag an nuas mar socham ní mar imireoirí ach mar lochtaíochta do chor finine agus ná bhreáil bheith prapáil na gluthe Cheannais lá le Pádraig ach seo níos sellh na caide Rís ag Josh McHugh ach iad anna bháil agus iad anna hocar in líróid leis a líróid son ach cai se le bheith níos a tápóla mar a dúir tá gála gaithe is séad síos na parcan sa agus an lán chulaíon is Bernard Cohen i taachtamach leis a líróid. Pass láimh ag siúd chomhfada le John Conall fearrile I dhéimlíonn a chud chaide do chur finine. Siaran is a rís chomhfada le Bernard Cohen agus déanta níos a bhar an báutasa ge buchalí na galí. Gan dát craibh idir a dahad a bhóhadar
a greibh cúig chonacht am líanach gan dát, bhí dem líana ó bhádar an ceann dearnach ach sin séir cic le dearbh seach sa spás an san goí canar hínahin, canar an san na dul chun cín agus é sin builte Harris a trasnána ge pointir ar a dó sa don Naomh Iarlath agus bád a glánanis idir na fórne agus sin na tanna le denómata methe an sa sa chiad le gan dát má bhín na fórne chom Raifar go an breise an sa an dobar an níomháile ach be golóir obair le déanamh go buachlíí na galí má hasíha sin na bhainteach mar tá scóran a tastáiltha agus iad a tastáil go tubh tappa ach sin cic amach le darmh an san ó me Parklin. Tá sé ábalta fáid a chur leis líród ní léon dát faoi san Dalton inis Passaisteach sa spásan san ige Dalton agus deanta go maithaige cho fada le Kevin Cummins Chastan le Parca a héin Cummins agus fear fuair a báide an san níos slóthe Niall Dolan Chastan inis cho fada le Sean Broderick agus an chaid san fachta eiste ge Seán agus é cíine bhar báide agus báide fachta ge Seán agus rahan rásin sa le buachalí Naomh Iarlath fioch agam le scéala ge buachalí nás na rí hiachar sin dódóir chlár a scóracha san ganach an dá faointe fachta ge Naomh Iarlath go dísa ach mar a dúirt is a gunneh na gaithe tá siad a gimmert agus an gáil a cartan san a caiisiad sellh a bhhaint idir líróid is lá na park ach níl sead ábalta é sin íanamh agus deanta go maithan sanna Robert Fitzgerald Chasna an san chofada le Fionn Tully cócheaptéan na fórne go dtíon cócheaptéan eile me Kevitt Harneis go Tully inis nás na rí breásásta sellh chiméadar i líróid sa cnebh ná bheidís iad a gimmerte gunneh a gála iad sé faointe chun cín agus Pin semach go méid capte a go banisteoir na fórne Padraig Cribben breásásta leis sin agus iad a dólar an únsaí ríis Cummins siar leis a basa san nach sin leabhlacáilta síos agus inis Naomh Iarlath caiisiad dólar a bhreithúnsaí is caiisiad a líróid san a lábhseáid síos na parca go tappa rud a háid déantacha sin pass le dáir bh seach sa spás inis agus Sullivan san ige Birmingham an pass siar an san chomhada le Ronan Colleran go dtíon timireoir lár Páirte Patrick Egan a methe ó lá Patrick Egan a sin dromh tún an báideoir an san díadach leis an gicamach agus é sin builte amach agus céhfuil se líróid san amach go dtí ach Sean Birmingham agus má dúchan na líróide bhfuil mac go é cheann do hosathe buachalí na gailí tíal gannaí a chur a Joe Sean Birmingham mar tá sé siúd pointála agus scór eile fachta an sanna ige captéan na fórne an bearna san laidethe isteach inis go chuig faointe fiachar sin macha Joe lár na parca Dedi ar hawl tan cic amach buaite an sa inis ige buachalí na galí agus Sullivan sa inis ige Cian Davin Pasláib an son go Brian Cogger a teabhar leis bearn oscailte ó sa ggóramach ach droch fas an son O'Brien agus Sullivan buaite an eisian sa gur nás na rí Sean Broderick bád is pointe fachta ige Sean go dísa siar a chuis an bátas an go Robert Fitzgerald Cluiche Díadach builtin talúm talach takeíocht an nás na rí agus tá sé breásásta leis an túsa tá déanta go dtíon leasa agus sin pass le dámh seach sa spás na héir dá déanta go nás na rí go dísa sa chluthe tá dámh leis agus tá cíal leis agus Sullivan na caidan sanna ige Broderick an na chluthe go dísa mar a geisiú Robert Fitzgerald ach Robert Schlaunathe i gceanúir cinúnach agus se chuúna inis buachlí na galí is caiisiad a chaidsan a bhag in bhd níos tápóla rialah an táiseáin nimar an sanna ge an réiteúir mar gannach feall an san an timir Lord Park Crowley hí sé an pass an na heola go géireann agus tócha go tappa go ge géireann agus dúirtlih goile fersa pointáach beidir go an lacht an Tráchtaire ar a bhar chéanna agus iarracht a methe is fórí agus is a réigen go bhéad lena hiarrachtaí is a chur ar fórí agus bheith asúil cáiliú de chluthe canis cornaí ó Ógáin im líana an túsan na hádeanta gan nás na ríigs hí sé samúil díadach leis rimis an chluthe hí buachalí na galí am thuir barc lethóir chluig nó dahead neomad má rimis an chluthe ní tháinig buachalí nás na rí amachchas na seomarí festis go déneomad trom ré beidir gráidir san tiis prapáil agus a lehú ná tegan teile rimis an chluthe
Chaisin builteach dianta go maithan son ach ní dólam sa gurb sí sin le methe hairis an taobhlíne. Solam scoil carta fadaige Ronan Collarin an son leis an moir taobhlíne. Mar tá sé díreach fé a bhain son so agus solam scoil sé cruaig go maithan son Collarin. Tá ce teasna chunaí seo thógant tá colm Dalton siar a hen colm. Cho fada le Gíran teasna le Parkinson go fion tullaí. Agus cín siad a spás a gcónaí agus cín siad cead díreach cácheart an líród san na chur agus churann siad ann agus seo únsaí úntach an sáin níos na me cebhid agus lína lechúil nás na rí agus do máiste a dhéanamh a son an so a dobar ach díreach an son agus é sin ráte gom. As a sin go bé me cebhid a choréis sin hairis an taobhlíne ach déir an mar taobhlíne an da bheile nach é dhéon. Agus an cic taobhlíne bruntan son nás na rí ach siar a héin siad son agus échar seo nílach berte miróí na bhíorlathe an sunnaistigh in na le féin na héin eile filte siarach mar a dút ní mór na scórna i ggéileidir go dísa sa chomórtas ach nás na rí tá siad a gimmart go bá le blianta beag an nuas mar a dút níl cornaí Ógáin buite go fólacha go déach arú a teachtar a scéalam léanach nuair a chin tú a méidir ha buntaach a gin globan son le tamil an nuas cholíidir le chluic canis na sínsir a gúig go láin an nurig áte bhór crocaí cilmachchuda an ceanna sáras gandát na hamánathe champíní idir rannach na hÉireann áte bhór a son an ceanna sár ar cilmhuile a nuair a chuoín tú Creabhláin buite go le blianta beag an nuas agus an cumarinn scéal go bhfuil siad an neartú agus a dul jo na maithasa blian níag blian agus sellh na caidan sáin ríise go buachlín na galíach ní hen bhathasí sin Róibh caiisiad an líród san a bhaid níos a tapúlas was na parca mar tar sé le túir deis do bhuachalí nás na rí fiilethar náis agus na bearnaí san a líana isteach ach sellh na caide an so inis I get cagar a teabhar leis pescail teach a geisiúd chomhfada le John Conall siar chomhfada le Cóin ten Cóin siar chomhfada le Ras Fhailí ach caiisiad a bhaid níos a tapúla Josh McEwen agus cad dhéanana sé sin leis líróid ach bert san os a ggóramach sin pas le dámh agus sin immert le dámh an san ó Bernard Cohen agus iad dollar an únsaí ar deire seochún inis na a bhíorlathe ach bhíochar sin bhí sé túr fre scór an báta san Luke Davin sellh na líróid a caiilte a cha fachtar leis an so ge Birmingham agus sin scór le dámh agus tólam go gas sí an son sa ré a gin neomar dearnach háireacht i níag a chéile na methe fóríil an son ó Sean Birmingham mar a bhí rá ní bhórgóibh na scórna san raimsú agus iad a raimsú go tappaig Sneidir a bhéadlibh a chlosan sa ach an gáil atá i séad an sa a lár na huaire Tá sé láidir agus a neartú agus pe sé sin a gine buachalí na galí sa tarna le mar sin tá scórna a tastáiltha agus tá sé a tastáiltha go tappaig Chan Báid Oranson, David McPartlin, bualan na líróid amachchan san chomhfada le Sean Broderick agus go leor Tar drumchlut na parca feice Sean Broderick a fiachara tá sé a bogad na líróid a bhd in níos tapúla na buachlí na galí agus iad á dhéanamh san na gunine na gaothe agus beigir buachlí na galí na tacticí a dhearú go tappaig nó beigir airíoní ar Lazarus dhéanamh sa tarna le agus má neartaíon an gála san be sé níar a do dhéanta ála dhéanamh ach sellh na caiide gan nás na rí a gcónaí Colm Dalton agus tá sé tásta sellh chimeidir i líróid a Coláiste san i gin uair cinúnach ach léite máta san i get Josh McEwen ar an 9 séad Josh amachchan is chomhfada le Patrick Egan Chas na hen Patrick agus tá sellh inis i get Cian Davin na sé rís go McEwen ach ní hen bha bheith pasáil na líróid an so bhuachalí caiise a bhagus suas Ronan Collarin is tá luas a geisiúd an dargaíoch siara ní dhéanach híochar sin túir de chosantóirí nás na rí timpplair agus is tólamsa gur a bhíidir túir desan san le Conall mar níchnach an chalísin san ach ní mé an réitóir agus ní mé atá a bhail na fedóige sé fear loch Garman Patrick Murphy atá ach fiachar sin an sellh buitan a sé bhálta bháin eile ge Colm Dalton agus Coláiste ge Colm fágann sé an chaid san leistíar go Gíran agus ní léana iireachta
an Tuaim Naomh Iarlath díreach rimis le hama buachlí nás na rí, tá simha leanún te raig agus leanún go tapig lei sin, go réitóir rán son, go gas sé líróid is tólim. Patrick Murphy an bouta sonnach. Níl gíran sásta lei sin i dólimach. Ní dólim go mín enam réor sásta, nuair a bhruntar Coláiste don bhrasúrach í sin buailte isteach ní a bhéon dáibh leis a gic son. Chua sí sin isteachan son, agus é sin buailte haris an taibhlín an son. Agus na mór cúd a rálinn, gúil sí a methe is fórín. Mar a hasan rudaí an so inis a láthar na huire. Siad buachalí nás na rí a táchan cín, bád a luan san teis had second I get Niall Dolan, bád eile Sean Broderick, na pointí a techt, agus siad a gimmert nútála fad. Mar a dúirt, is a gunnimh na gaithe atá siad a gimmert. Is sin a methe haris an taibhlíne, siar a héin siad inis, chofada, an bhaut a bháin eile, le Ronan Collarin, Ronan an son an pas láimh go Cian Davin. Ach an sellefan so, ge buachlí na galí agus má haine chun a lábhseáilí an ra caite Bernard Coney anig, a tá gas was an lína lán chúil ach fiachar sin tá na hain filte siar, seachas im réir a bháin don nás na rí, agus má chailann se sellefar seo inis, beag deis se ge buachalí, híldara dul an bhrethún sí agus sin diant an son nach Coláiste géilte an son, I ge buachalí na galí agus na heir a dhéanamh cos son, tá sé tógant, ábhrín níos atá púla, tá sé tarlún de ábhrín níos atá púla ná mar atá únsathe le buachalí na galí, fiachar sin sós a gunnimh na gaithe, ach fiachar sin le nás a garaíoin I chifa a barc rugar, agus beag nach me siar na Joe féin nach fachta an son inis, ag Brian Cogger, is cadíanag Brian leis, tú sé pas le dárbh isteach an son, agus fiachar seo Birmingham, agus cheartah bheith déanamh níos a bhúna so, mar tá sé seo mór láidir Sean Birmingham, sé go Collarin an son, agus pas le dárbh go Collarin, ach a réitóir rá, go raibh an fadóg séitige, agus séirchic atá brunta an son nach, Beidir gur sé cheart ge rialam vantáisi in Yimmert an son, donna a bhíorlathe, mar dinn semach go rád a slána isteach a gcóir báid an bouta son. Cíimiad is áis deis scóráil eile, the captain na fórne Sean Birmingham. Dim semach go le níor a gáin ómad is fethe methe sa chluthe go dísa, gála le nach rám ach fiachar sin a seolta a taibhil á bhí clé an bhóta bháin eile. Agus sin an tíú iirecht, ó captain na fórne. Atá cura a fórí lige. Agus ní hen bhas é sin na gluthe Leathcheannais, an dát tá an díana iirecht á dhéanamh ige. Agus sin bailte machchan son, ige David McClark-Parklin. Ach, bailte níos ige ná bhíorlathe. A bheith teachtasteach sa chluthe ábhrí níos a bhú le cúpla nómata nuas ach fiachar sin, spáinne sé sin chuid leis cé choláidir tá gaid, tá sé déireg na pasna san a hós, a chá sé chó dechar, mar tám se rá libh sé, bí nómataíon san ábhí na gaid agus san tagan gála díobhar síos na páirce, agus beidir uirsta go bhfuil sé níos a fosa a bheith gimmert in na cunne, mar go bhfuil tú ábalta sellefh méidir i líróid agus muna bhfuil buachlí na galí sásta an líróid san a scéilisteach go tapig, beidir Gunnar a seáibh a bheith ige mar te gunnam na gaithe fiachar sin an slí go méid an ghair a chaideach nach bháilin son a lár parc ag an nás na rí agus head son inis a dólar a bhrethún sí agus is tólam go bhéh Niall Dolan a tháinig go machchaní sin a bhachtlinn sé agus is tólam is inis go méid pug taibhlín ann don nás na rí se beag agus tócha go tapagad son a Commons agus buailte séar inis chofada le Robert Fitzgerald chasna inis chofada le Sean Broderick báid is pointe fachta go Sean go dísta ach ní dólam sa go méid Seán a bhíochan siar ar an gluthe so agus ráile sé go bréon íochta sarach íochar sin níl sí fiú bháin a methe ar fóríl mar go bhfuil an neart san sa ré agus Dalton inis báid a fachta gas chiaúpla nómanach lena chiatóig agus má bhí drothíochta gabh Broderick bhí an íocht a bhí an son ige Niall Dolan chóáil cíanna ach fiachar seo selle fós ige nás na rí agus ar deirí sin buailte Harris se trasnáin Ilan géir ar fadan son ach ní chur an Ilan géir son is seach náamach ar a bhhartháir an nahad slat Colm Dalton agus sin pointe nútáil ar fad agus a ríis bearna do rábháide idir na fórne. Níos a háchtaí fós beag nás na rí I gimmert leis an gála san Satharn ar
sin bolteach an son agus an marc Cluiche an son ag canar híine hin. Agus cad le darbh seachan sáinis agus tá spás agus iad dul ar an ón síach fiachar sin. Stána gan nuair cinúnach ach líród buit an leis an sáinis ag Brian Cogar ó bolisteach agus nada cad a bhí sé déanamh an son ach sin botún mór graí mílteach ó David McPartlin agus báide fachta an son ag Brian Cogar agus fiachanis nach bhfuil leach an báide idir na fórne agus na dahan ar fada sa tacht agus an de tach Gurm a tachtan son ón seaán hail agus buchalí na galí agus buchalí Tuaim beásásta lei sin. Ach, ní bheith an báideoir David McPartlin sásta lei sin. Scíimiad is Coláiste a churann son ar Luke Davin a solms go méid Luke ábalta leanún toráigach. Cé cheapacha chud bhd an imirt an tá gan nás nó riach na hiíochtaí atá a methe ar fóríl ó bhuachalí na galí tíú cheíocht a methe ar fóríl a me sin I chin tú go díireachtíh. Agus an ciamach is á thógant I gé David McPartlin agus bruntanas ceart brunta an son I gé David ar bhuachalí na galí sé súlanis ná chuir sé sin is seachrómhar a char sin nuair haslaíon mohan lírót na bhachta lár parca. Duine siad nuair a bhín geará leis duine siad gearan sé $1 an únsaí an pass an seolta chofada le fion cocaige cocin is pass seolta isteach san chofada le Commons cadíana sé siúd imirt chealhar an san ó Commons té sé séar an san go gear na lár parca agus sí a char seo stílna an stíle mar tá gan nás na rí tá sé anna bhar fad tá sé sásta sellbhíh meidir I líród tá sé sásta dul fada ach má bhíon gá ledul siar déana sé sin agus tá nó siad an glúiseach do ríiseach sin pass a chur Kevin ar strain son agus níos deisiige buachlíí na galí $1 a bhreithúnsaí ach má tá sé ábalta bádí is scóráil náil dólan tá sé ábalta ar chosint leis agus sellbh na caide an sá inis I gé nás na rí agus iad son $1 a bhreithúnsaí me Kevin son agus an líród sanis a buá agus coca tút fens beag lemachán na gine na gaíthe agus sin scóir le dearbh an son pointir ra héan fachta ge fion coc dá ar an sa tránó na pointir ra cethir don nás na rí dó cethir a chláir a scóracha son sin de buinte hena tí I gna bhíar le sin sé faointe chear a faointe mar sin idir na fórne. Cic amach an san tóca an bhát a bháin eile I methe fada agus ní buchlíí na galí ábalta an chaid san na smachtú agus a fachta an bhát a bháin eile is ag cían bóran. Bhí cían feicálach go maith ag túsan chiad le tá sé peicálach go maith ag dean chiad le agus sin pass le darbh isteachchanis go Commons cadíanana Commons leis Ilan géir go maith agus í sin builte séarnis cho fada le Gavin Thompson cha sin builte stechan son agus é seolta thar sé trasnáin agus nuair atá gíará leis na scóranna tá sé fachta chu agus tééis an báide son Bá fásúil go amach buachlíí na galí tééis brúchan cín agus cúpla scóir eile ráideach fioch ná hálaigh álaigh agus go bíad buachlíí na nás nó rí fuair an dá scóir dearnach. Cha sin agus cíimiad sa hanis an do tach gom leis sé teachta ó buachlíí nás na rí agus é sin na heáid ach an gló agus an loch takeíochta buint salt as an gluthe an sa agus caiim tú rá bhfuil na himiróí a túir sáirtas bantas mar níl sé frist ein líród a bhla soála san agus seo chuún inis naimhíorlathe agus an stíl caiidecha san duine semach go mé sé níos a bhar sa tarna le go nuidir sé ó bheith ag gimmarte gine na gaíthe. Sellbh na caide an sa níis I gé Rónan Collaran agus glóir an gaiid feici gé Rónan dó cúig le héna tí a bhíchar sin agus an sárobarthá déanta ge tosathe agus ag cúlathe nás nó rí agus tá na héinscile chu agus be sé son seáí lei sé chéad leas agus iad aráile hen go méid chóir na gaíthe chun son agus cían bórn inis takeas was ón lína lán chúla casan sé timppla go Commons le chuoine bheith scór ar íarachta thógant ar scór ach bhí a ggé greibh sé hamalín a fad amach agus gribert do chosan tóirí buachlíí na galí ó sa ggóir amach.
Robert Fitzgerald agus sin builteach tidí sin stigige mé le báideach déanta go han sanna g Cailg Gilmore. Bhí brú agus tin semach amach báide le géilte gomach a Ross Ritte I get Naomh Iarlath an sa trónún inmh ach siad sáis atá adul ar a bhreithún sí a me siad san ábal sa scór a ghaimsú riimiis le hama. Shelf na caidan sanna g Patrick Egan. Patrick Egan nach sin pass a chur sé siúd ar stré an son. Agus níor sé sin dulna áit a charis an taobhlíne. Ní móna sástatá cheaptéan Sean Birmingham lei sin. Ach din semach an sa a fiochan ar a glog an sa ar an dobar in Uíbháile go bhfuil fes ag an nó mar sin le dul go le ham agus ní dónm go méid mórrán an breise lenimir gan réiteóir mar ná raibh mórrán the stad anywhere sa chluhan sach shelf na caddy and Sutton-ish against Sean Broderick. Sean, 10 chest in the Parkinson, go Colm Dalton, go Commons, I guess, well, Broderick up the body of the dog, I'm sure I shouldn't put to share and son. I guess for share pointed and the Goran couple no matho hen. Immert Hilver and son. Off young cook about the son, Lenagor and the Rís, a he shouldn't have had for real like shat, Chochanyo McClan, and me had and saw at a dobber. I guess. Bhfuil scór eile an nán an do bhuachalí nás na rí. No, an sédig an réiteóir ó Loch Garman Patrick Murphy an adóg de le hamansa a fiochan ar an uardóir. Chará go bhéile le leanúnte raig a chiachar sin díireach síos lá na parc chuig líróid nach a buite rís I gé nás na rí agus Commons an son agus seo pass le dearbh an sahanis agus bead nás na rí georgan scór dearnach ach sin sár chosint an son agus I midóir thug immert anna bhd don Naomh Iarlath ná Bernard Cohen an lán chulaí an son ó chur a finne ach fós an son agus cíimiid an son an réiteóir is tá sé díana ar sin thug sé saoirchic do bhuachalí Naomh Iarlath luas a chluthe mar go leag daine do bhuachalí nás na rí I láimh ar líróid ar a dalamh chabáta son ála déanta go cían dahan agus saoirchic isteach a bheith ann agus is tólam go bheith Kevin Cummins ó nás na rí a thug go teasna chuní seo thógant is cé go bhfuil sé garad go maith go dtís na polaí Tá an ré is séidenis agus tá sí séide go cruúig ach a gur sé sin isteach ar Kill Commons ní chorig mar tá bratbán ordahan san istéig agus puinte eile fachtaige buachlí nás na rí dó sé le héna tí agus táach sé sin ráte lumsa riimiis an chluthe agus iad a gimmarte gunna na gaothe ansa ar a dobar an Uíbháile vinserálibh go gaithg ferbh na ggótaí bán a techt ach fioch go mar sin atá ag le hama ansa ar an dobar in Uíbháile chluthe Leathcheannais cornaí Ógáin agus an túsplódrach a dhéon nás na rí an son spáidecha ón ibre tídiag Niall Dolan tí secondíag nó 10 second nó mar sin don gluthe further báide eile ó Sean Broderick nó pointí teachtós na tosathe ná bar chruig á dhéanamh agus na cosantóirí agus mórach an botún a bhíon I an báideoir David McCartlan níbach ein David McCartlan gam le scéal níbach ein báide efachta I gén Naomh Iarlath sé Brian Cogger an fuair a báide ghóstan ach tá golóir obair le déanamh I gé buachlí Naomh Iarlath agus head son adul a Jonah Shomry festis gan dát beg an tarna le a gun biodíh an sa le hanach YouTube TG caharach mar a hasan rudaí an sa I gé le hama siad nás na rí a há a buchtint agus iad a buchtint go maith agus be cór na gaothe agus is gála atá a gceist an sa trónóna nás na rí a dó sé Naomh Iarlath ón ghailibh a hen a tí be míad na thnáis leis an tarna le go lua. Canis do cornaí Ógáin rábblion ó hin ní gaiirí gló a chá deise chuig sin dír an sáir bháid agus iad a dollar an únsaí agus é sin nada sibhan son a sin teachar Giovanni a chur ar fórí go an gá a choláidirach má tá sí láidir níl se chur a seachar buachalí ná sellh a fadath gan nás na rí iad a dollar an únsaí inis agus deis scórála eile cá agus cé cheappacha gunmh gála gaothe Seán ó bhádar an ceann dearnach ach sin sé chic le dearbh seachas spás an san go dtí canar hínahin canar an son na dul chun cín agus é sin builte
agus an chaid an fachta eiste seán agus é cíine bhar bháide agus báide fachta seán agus réanrásin sa le bhuacha le methe ó lá Patrick Egan nach sin dromha tún an báideoir an son díireach leis an gicamach agus é sin builteach agus céhfuil tean líróta an sonna gé naildólan thóáil cíanna ach fiachar seo seile fós ag nás na rí agus ar deirí sin builte Har se trasnáin Ilan géir fanna gé nuair cinúnach ach líród builte leis an son is Brian Cogger ó bhilisteach agus nada cad a bhí sé déanamh an son ach sin botún íana Commons leis Ilan géir go agus í sin builte séarnis cho fada le Gavin Thompson cha sin builte steach an son agus é seolta Har se trasnáin agus
Se chorde fáilteróh ar nas codín tarna le an sa an Tobar in Uíbh agus siad buchalí násnúirí atá go mór chun cín dó sé ar chlár a scóra agus san bhuichas san le bádaí sichiad le agus Sean Broderick leis an tarna báideach gan dátrimis san bé Niall Dolan na fuair an chiad bháide chase le had a second ach go leor le déanamh a Naomh Iarlath sa mar tá siad san I gimmert a gunnimh gála gaotha. Ní hen ga tá sé de síos na páirce ach gála ceart ach béidir mar an stíl caide a bhí a son so chiad le ní ráidir sásta an chaid a lábhseáil go ró hapig ach gan dá tá sé dachar na passanna san na hós. Aní achar na passanna san na hós leis an gála gaotheach, chudas na himimeóirí chu raithna níos a bhar ar a chéileann so, agus is soling go bhfuilúna dí a takeach an páirce do Naomh Iarlathe. Nadidir an bhfuil Ross Cohen takeisteach son se tá Ross takeisteach nadidir go díireach cé do atá sé takeisteach. Réiteoir olbh is chun túsa chuir leis a tarna le cé a cháóig do canis chuirnaí Ógáin líon nach díireach mar ionidir sa chiad le a sé adul ar an únsaí a líród san na meheisteach a ché cemátasteig. Japas go múach a líród a rás an san fuidir báide leis an chiad únsaí don giad le nás na rí. Me sé dábalt an chiad scór don tarna le a chaimsú ar an gitóig an san Sean Broderick agus díireach mar chiaachna idir an chiad le scór tag tús an tarna le tá scór eile fachtacha agus sin go díireach a bhacha tastáil Joe Padraig Crebin captain ar gamlis géal banistóir na fórne gan dá be sé mar ránóir leis le nás na rí fuair an tínsir chuman an son agus é mar ránóireach déanta níos a bhar an son a gé hína hinna báta son agus í sin búlta suas ach fiachar sin tá Spáinis é sin chud céáláidir is atá an ghaí an son ach Coláiste déanta ar dar gír in an báta son I deir a réiteoir gan dát an Cluiche speisií sin ar siúil ar lá le Padraig agus beag buaiteoirí an Cluiche áíochant le an semche leabharne nó buchalí deide ó bachara íalta as gan dát beag an Cluiche an beogan ar leabhar cúgdíobh ar lehanach YouTube TG choma agus é sin tacht beo ón gáil go bhuiog am leis céal an Cluiche ábhardín díanach an nuamhach gan dát tá sé dachar tacht ar fácranna sé sé tíostar am bhígan san an tachtan se caite siad san an nuas ar a chéile ach gafrach sé dún leis a thuirt an glas atá a tuairteide don barcan sa an Uíbh mar drumchlum na páirce chomásaíach sé a bheith leis a méid báisteach agus a méid sturmach tá feicegan le cúpla seachtain an nuas ach gan dát an ghaid chéanna speg an túnchar chéanna gan ghair na chluiche ar fad timpeall na tíide ach se chuinis nás nuaí agus tá sé so bra cúmpórdach sellbh mead ar a gad nuí lábhseáilisteach mar sin nach sin anna bhlaáil síos an son agus sellbh buit ar naisinis I gcén Naomh Iarlathe ní féad le ní rót an lábhseáil suas ach se chuin an tunadí a tháinig isteach an son níos lua Ross Cohen a cha builte suas an son a gceach buit ar naisian son a gcé Jack McKevitt inis a buil na líróide suas an son chomhfada le Niall Dolan agus é siúd a gúsáid a módíideach ach fiachar sin I leadna an ghaid agus an túnchar atá gan ghaid cíanna ar an gluicheann so agus má tú chun scuile leis an gaiid san dolisteach go dtíon líon lántas ach catú bheith tóiste ach dechar a bheith tóiste scála le rám machanis a hagan Kyle Gilmore agus sé seán chaileidir sa chiad le nás ót na cican amach bhí buite glán ar bhuachalí Naomh Iarlathe Cíimiid é sin builteachchan son agus cmeada sí an ré an chaid san an náir a fiachar sin an bhóta bháin eile buite an nás na rí cook an báta son tíanta go maithe ag cook agus an passan scuilteisteach ag chomhfada le Colm Dalton is a teabhar leis agus passan son chomhfada le Dalton na fuair an chiadbáid agus siar a héin siad agus cook inis chuir sé ceanthir se trasnáin le na ghorann sa chiad le chuir sé ceanna mú le na ghorann nach níos leis a dasóg seolann sé iarracht eile thir se trasnáin agus réthrás cartansa le bhuachalí nás na rí dóthacht ar chlár a scóir agus san héanna tí go buchalí na galí gan dát fuidir an ceanna sé má nuad a gluthe canis lein roinn seachtaí ó hin Bead scoil na chiildar a bhí go mór chun cínim líana, tí scoil ó chiildar a cáiliú de chluiche Leathcheannais na cruimhe ach se chuinis Naomh Iarlathe. Bhí fneacht déim líana cosan ar chruimh chonacht do bhórtan tranais agus is achar beag é déim líana do ghaoine áirithe ach do Coláiste agus do scoil atá chobródúil agus go bhfuil
an cáileara dus na chuid dus na fórna is ar riamh chun parcas choch mórtasa is gorta móraí téimhse de mlíana róbhson ach an cic taobhlína bruntansa ar nás na rí Jack McKevitt Téin sé sin chun cían sonnach léite go maithan ar an 9 séar an son get Cian Davin ifir a seachtar a Ramson Coláiste Naomh chéin a déir a réitóir Seas na hen se go cón an tunna dí a tháinig isteach ó chur a finneach din semach gur bhór se sunk srám a bouta son agus an taín an réitóir lim Patrick Murphy Jabba denta gan Patrick go dísa ach ní léon malís le fiscint ima ar a barc ach tá Patrick Murphy breásásta scaoile leis an immer tráil sé sin buin is get cón ach dro fasan sanna get cón agus heb butearnáis an sa Again, nás na ríogus a mó díreach an úsáide cosúnaéis agus háid millióí sa bhreis an sá agus de se chuirháide a cha méid an fear a bhuaig an chiadháide an sun. Náil dól an ábaltain líród san na chimeadisteach ach níl agus is ar fóríl a chuig iirecht le siúd. Agus náráinach chana sa a ge locht leanta nás na ríos cnebh ná bhechan siad go mórchan cínan sa agus sin chuig nóma go le isteach sa tarna le Kyle Gilmore Seamró go chartúna gimlín sé siúda chud caiide leis a híochar sin le roigan gic amach san díhan is cécholáidir is atá neart na gaíhann sa ar an dobar ina bháile ach níl sé chur isteach námach ar bhuachlí nás na rí an pasan solta seacha Joe Cook ach fiocha ríis go ben líróide bhuachan na rás ach beag nás na rí breá sás den líróide scaoile isteach mar sin mar tá go leor don bar le Tá sé dechar an chailsan a lábhseáil suas a gcuineh an gála sa. Is cíimiad a cic amach rí seo gailmór agus fiochar sin tá sé cho dechar í bhil amach an son agus cé bhfuil se le bheith segus í buirte gan Naomh Iarlath deanta go maitha an bouta san agus deanta go maitha san ag Patrick Egan Coláiste san deanta ar Patrick a deir a réitóir nadidir sa an raibh agus Patrick an sunnach fiochar sin an pasan deir go bheith seolta na se gacha fachtan sa in isige Náil dólan dollar an úntaí buile do ghóil in frachtaige ní chun seisteach námachar se chun Broderick agus se úntaí únta chunta ó nás na rí a numa go cos céimena ar deirean í heidir a réitóir a chasin líróid sin tarna bhóta go líróid san caitecha ach dámach an chaidsan seolta isteach chun níos an tápúla is tólam sa greibh deisecha ar bháide ach ní rád ar ábalta an deisean na tapú ach ní chuir sead a seach námach ar dó hochtar chláir a scóra cos an sin chead a faointe díag hena tí ag buachlí Naomh Iarlath siad san atá a gimmert gunneh an gála an sa agus is socha gníach an scris ar fad sa chiad le Sést lahad second nóir a scaoileann tú isteach báide a gunna na gaotha mar sin túair sé ardú anamathe don oireann tá gimmert gunna na gaotha agus tu go lag bhisneach ar a súd atá gimmert leis an ghaid agus tharlálaigh an soach seo chuin inis Naomh Iarlath tá sé feic ag an go mion minics na chluíosa go háidir fééis go bhéad le fórna Tráchtaire rábháid a tapig nuair a legan mar sin ach tá bádaí a tastáiltúthe ach tá scóir a tastáiltúthe rimis san Shelf na caidan son nisige John Conall ach shelf cailtige John agus tá obair cho cruig dentan son ige Colm Dalton agus an pasan seolta isteach aige ach cad a bhuaigan sa agus seo immert chialmhar ón lánta sachan son Hic se go raibhann líróid san chump seaba Gavin Thompson na cappa beidir go brabach sé seachan an lá héin ach ní ar dhéon ach an íocht son na socha sa me head fórí le há sé tá gom náráidir tút fe ein scór an son ach nobar íon Colm Dalton chun shelf a bhachanta leis sé líróid abouta san mar a dúirt libh an chléile cheanna sé le beon sa ar leathnach YouTube TG Cahir ar Spórt TG Cahir an leathnach YouTube ar leath teis cúig Mach réalta ó chunta ghuiide áiachint le san chialáirne. Agus má tá réblóid don CLG arsúil an nás nó rí dead fárrág bhfuil álaigh a tarlú an na ré. Gan dát an bailile stílan son ó cahar ghuiide a bhchan craibh idir bhenach caide na hÉireann. Agus má réaltan sa agus áfar an sin se ghuiide a dul go má leis agus iad a rhaine dó na srathe.
Agus beidir go meisiad san na cumad súlar an gluthasa, ach beidir ná bheith leis mar beisiad a díú isteach ar na méid atá le déanamh go san, agus siad a propáil agus all bhú don gluthasan, ach mar a dút. Beag an líród a chahabh isteach an san ar lethúd sé a cúig, agus ní chaile sibh an chud don action. An soch Coláiste san, géilte a déir an réitórig a tosathe ná a bhíorla, agus an Coláiste san déanta ar chócheap déan, Nás na rí, Jack McKevitt agus sin pas le darvan son. Isteach go Niall Dolan a chow leis a cha sin tucha chun na talún about san ón Brady thughaig a Coláiste san agus is tólim go bé Colm Dalton a thógaigh an séir chiicsa. Nó, an ducaigh an báideoir David McPartland suas. David, bhí sé lechaí na bheith. Ach, déad Colm leis fan siar san uachal, fan siar ag sné a díirech atá déantaige. Cíimiad is á níos me sé ábalta sin I seoir a Harris a trasná na scaban leis géal. Mas is go bé Colm Dalton bhí teachtamach chun sin a hógantach bé Gavin Thompson a thug féin íirecht san, ach íirecht a bhain eile a head fóríl. Ach ní bheith tú chur isteach námachara, ní dólam sa mar na íirechtaí sa atá a dólar fólí na nobar a gist. Atá le díanamh get na bhíar le chun an líróid san fiúbháil a lábh seáil suas na parca an bacint túirt fes scór. Ach fíoch arís an casan Lord Park díirech mar a hála sa chéad le. Siad buchalí nás nó rí atá a buchtint an cuiblint san a máthán. Dolan is agus sin pas le dar a bhisteach an son an bhóta a bhain eile I Joe Gavin Thompson a builtin is leis a taobhlína siar a hen se go Dolan inis a tarach leis a chaid agus a dul chun cíach a stracha chun na talún agus ní raibhann dar a rá gin réitórin son ach séir chic a bhrunna an son Niall Dolan agus tá carta buí a bháin feici an go dísa sa chluthe. An gíimiid an charta buí eile agus dúnseach amach na scóirna a bhil níos a chungraí go amach carta buí an nachtain san na gin réitóir. Beidir go níana sé an bhóta bháin eile mar bí seoráilta go raibh Dolan na cuine bhar bháide an bhóta san. Ach go dísa nílach ráfaointe feachta sa tarna le a gé buchalí nás nó rí gan éon scóir a gé buchalí na galí go dísa. Réitóir me henis isteach chun cainte le duine do chosan tóirí. Na bhíorlathe a síint sa fór cór leises. Beidir a díar a géalú an réitóir a háiseach. Ní hendro réitóir é Patrick Murphy ó Loch Garman agus beag taíomh aige sin I mireorí atá díar a géalúhaig ach ní leon dátán ach go nocht for carta a stóilm sa mar bhí deisian san siúráilta ar bháide a gé Niall Dolan. Cíimiad is a nach cháine am díaga methe. Bhí siad buachlaí agus lech takeíochta na bhíorlathe a leandála sa ar dobar lua go measa chluthe agus idir lán de leo agus lán de cheolach. Séis tahad second an géad le chucht deidir lena go ceol agus An muochas son, socha má tú a fíochaint ar an gluthasa le gansaí nás nó rí muochas son le Niall Dolan. Agus thug sé sin an spreagáibh dul chun cín. Ach cíimiad is anis, deis scórálan sa rís a gan nás nó rí agus Thompson, Gavin take amach chun í seo hógant. Agus céig bhfuil sé cóngras, céig bhfuil cór na gaoithe, caithe sé eise a thós a gceart. Fiochan sé sin siimplí, ach leis na cníalach atágan in sa in íomháile níl sé sin ró híimplí, ach an taction agus an bhart dianta an son a gé Gavin Thompson. Agus mura bhfuil éirí níor Lazarus an án do bhuachalí na galí, bí seoráilta go bíad nás nó rí. A bheith sa chluthe canis ar lá le pádraig I gceann áras. Agus bhíidir an go dearnach a 2019. Buchalí armanach a fuair an ceann is fear an bouta son nach céadra le hiacha sin díach an gic amach fuair sé séir chic cúpla second ó hin há pointe eile fachta géis pointe rití de Gavin Thompson agus nás nó rianis go mór chun cín agus an cuméid go bead son a bheith a cáiliú don gluthe canis. Ach, chuna cheartúir do buchalí na bhíorlathe. Tá siad a teabhile ó gcónaí ach cín sibh son ní le líróid ní ganach sé de dí son don módúir Kyle Gilmore
Macha hen sean son agus Niall Dolan agus annach le go dí simmer again Niall agus char sin fachtan son aga Gavin Thompson agus bín dawer lena herod buchalí nás na rís knef nábach na ha tosa choma as a tá son agus tá tosa úntacha chu hí cáil chosantóí na bhíorlathe a greibh connachta náráidir i ggéile scór na mór an rud náráidir ach stólamsa go bhfuil tosathe más na rí levéal beidir níosíarde ná ein levéal atá feice go dísa agus séirchic elegéilte agus cíimi de sahanis Gavin Thompson me sé abalta tíú faointe a gáilt nachar do gáinómat i duine amach. Tá sé seo cumasach tá sé ábalta bhfuil sé sin seolta Harrison spot a dómh ach gan iscéal ní hé Gavin Thompson a bhí an abáta san ach sé Kevin Cummins agus í sin seolta Harrison trasnáin agus réthrás ina thomláinanta a gceith buachlaí nás na rí dó héine agur chláras córachas san Héanna tí i gceanna bhíorlathe agus captain na fórna is Sean Birmingham take siar agus siúdal áraigh de sellh ar gad pas láimh seolta bhaig go Birmingham agus seochún inis na bhíorlathe agus countess na chiad or glóiseachtaí atá deanta go sun Satharn le John Conall ach ceachachas a gcead John inis ná fiú i lírótan i chiála gúine na gaothe mar bhfuil sé dacad an sellh i chimead agus sin builte stachan son nach má tá tosathe nás na rí go tá na cúlathe chomá cíanna agus sellh na cadine sé gan lán chulaí Charlie Murphy siar a héin sead Green Bádúr McPartlin agus an botúnaíonn sé siúd sa chéad lení dólam go mé géon túnchar a gceisisin ar an gluthe gan dát an báide Sólim ví sa fiachant ar an báide cíanna an san lelinn an brise bhíon do le hama agus is sólim gap sé go raibh níocht san dal ar fóríl ní anna sé an botún san éis bíisiúráilta go san nach nólan an dólan gam le scéala sa dearg sellh a bhhaint ar a gaiideach ní raibh sé ábalta ífeoch suas ige an an cinúnach agus ón Brady an san passan san chofhada le Josh McHugh inis amachchan san chofhada le Ross Fahey a bóla na líróid an san chofhada le Brian Cogger á dúirt an san dá cheaptéan Sean Birmingham ní sa bhar ó na bhíorlathe go dísa sa tarna le bula do gháilinn fachtan san ga Coggerach ní chuir steachná machar Sean Birmingham inis fear átha cín an líródsan caiilte siúdach lena ghoran heol sé ar neis í sin go dtí Bernard Cohen sellh na cadine sé Alan Banks chasan na park go dtí Ronan Colleran cadí anna Ronan leis go leor an gaiid sa chiad le feiceige Níle méid cíanna feiceige sa darna le fiochaí sin lábháid seach beisi seo dán téireach an sa imil na cearnóig ach fiocha seo cosantóirí nás nó rion san nach a réiteoir Nead a go dtíra cad an réiteoir a rán soilm go séirchi isteach nó bhil seach na líróid an chahabhnáir de Neadidir sa cad hiteach go dtíireach ach se séirchi isteach atá ann de réitíir go rid Coláiste Naomh san ar chanar híine hin agus deiscórála an sanna ga canar Bhí a róhaint ina miróí ar leisin san ag gan nás nó ré agus pointe an chiad scór don tarna le fachta an san ag buachlaí na bhíorlathe. Má tá síá san teachta leiste chluthe, pe gur an níos mó scórna a ghaimsiúach cíise bhíon is cécho láidir tá gaiáis mar tá gála san séidir síos na páirce agus híochar sin seaas go méidir nó mar sin a chuigin líróid sanach tá gur dún san na chorastan tunnadaí cóin a tháinig isteach agus an réiteoir rá Leis sé bhío tharisteach agus chur Coláiste agus stólam san neidir an crampa atá a chuisteacha ach le nósa leis an imirt an sommar na bhíorlathe dul ar an nónsaí agus sin builteisteach an sanna ga Colleran agus chofhada le canar híine hin teasanna an san ach bhíidir díarag an lántasach a ghaimsiú an san leis a passan Sean Birmingham ach ní ráidir ábalta sanna dhéanamh agus a líróidir deire I methe Harris a taobhlíne agus cic taobhlíne a bheith ann don nás nó rí Sean réiteoir inis ráileo an cic taobhlíne san na hógant rud atá deanta go beisiad chósás leis a spánsat go bhah cosa dó héine agus na cnéalachas níl sé frist na scórna san a ghaimsiú
Verbór don scóráil deanta cos chiad le Tarlíonn san uaireanta nuair íon an gála choláidir satá sin sa ar a dobar an níomhálaigh bhain sé níos fosa béidir seileadh chimead ar an líróid agus gimmar gine na gaothain son ach tá imireoirí úntacha I gcéin násnúirí níl éon dát faoi son agus an cinnig ceart adógannte go gcónaí siar a héin siad leis sin an báta son chomhfada le cían bórin is a bóla na caideachchan san go fion cook agus de scórála eile an son thug fion an pashaid chomhfada le Colm Dalton na túirt fanstroch a chlágéireachtain son a chuilm ach ní a cuine bhar sin a bheith sé siúd is agus socha gur a propáil a bheith siad a do an lámúar láile pádraigh I gceann áras is cenáit eile a bhar le a bheith agus tá I gimmart dod scoil agus gandát níos ní mór na deis na rain tú cornaí Ógáin I bhuachtint Bhín tíomhlíon ar a bhéad I go mástú go mástú sa cearú bblion a drochi amachchan son agus bhar sé báide sa chiad le dólan cadíanana sé an bátasa ach bhíochar sin pascinúnach ach láimh le go gedólan ar an líródan son agus cheart amachchas sa gcéin náil cadige sin í anmh sin éon siúbháta go bhfuil lehéadaíanta I gceith imireoir má ar a barc san na nuamh ach socha ná hasasta go go raibh buchalí Tuaim an bhre hún saí mi de so mi o'r síntan san stig nadidir cé tá ann go díreach ach an gíimiad in is under de násnúirí tachan park mar siúrálta glán caiig bhid sead cáile don glathe canis dó a héine ag sin 6 pointe díag héna cethir gan a bhíor le bearna le 10 pointe idir na fórne 6 pointe díag gunne 6 pointe Cian Davin, chastan na parca chomhfada le Josh McHugh. Josh McHugh in is, cadíanach Josh. Raise, Harnash Joe, chéin éon bhát bháin eileach ach chailtin son agus anta go maithan son agus Thompson agus inis nás na ruí a dul ar a bhrethúnsaí. Lán de inmh, lán de bhís nachat scnéad ná bheith siad 10 pointe chun cín an sa ar an dobar agus iad a dul ar an únsaí an son. Buailte siar an son atá an líród son. Chomhfada le Sean Broderick, siar chomhfada le Dolan a chanis an imreoir Lord Parke an son. Dara Crowley bhfuil sé siúd a túirt fansbreoch cumann amachchas ar a gceann son an bratbáin ordaithin son na stig agus an bearna I míad a amach go éon faointe díag an so. Agus anna dí olamh chun tachan Parke an so. Don nás na rí, agus dim semach go se cahabh ifid na fethe héan, fear na rahíní Jack Taffastólim ach cam sin I chinúdíh, ach le nó mar raig leis an imirt an tomar seileadh na caiide buite gan nás na rí mar atá deanta go mion minic, tá sé take suas ón lína lán chúil cían bórin chun seileadh na caiide bhuachtint siar a héin siad. Líg sé táine se chadéirigh an táma bheil tása cos son go bhfuil taspántas úntach tucóhatha cosanta ar an dobar agus go bhfuil sead na máistrí an sa trónóna nuamh agus sin pas álainn isteach an son chun cín agus an merc chun tosaigh ní meile daoine merc chun tosaigh cíanach mátá sé Sna rialacha cheartaí rúsáid agus sin go dtíreach íon cummins agus é sin buailte isteach an isice. Seileadh na caide, raibh siad teastan an sa. Raibh siad ach raibh siad siar leis. Mar tása go son ní gádó bhíon is ach seileadh meadar líróid agus Jack Taffalmh chun tachan Parke sé sa múl cédá a thugad sé isteach go. Ach seileadh na caide buaite siar an son. Chomhfada le fion tolaí. Chastan na Parkin is, chomhfada le Cian Bourne in asca fion tolaí an bhát a bháin eile. Seo chúnin is, nás na rí, Dara Crowley a teabhar leis chun cín. Pas chastan na Parkin son ó gara. Agus ena gála cartá sé nó styrim a sáhuat san nuamh, buchas mór le díana nar a bhein bháisteach againn. Steag na himireoirí, ála gleat. Jack Taffanis nar bheith chiad brise elegant tucaigh buchal na rahíní isteach do bhuachalí nás na rí. Agus seileadh na caide a cos son Robert Fitzgerald agus hí sin buailte go háir dachan níocht son imethe ar fóríl. Agus mar a bhí saráilih, cí sibh sanna teachtaisteach chun Parke an son tá an tonadaí Jack Taff agus be sé sa múla fiscint cé teacht amach. Agus is tólam sa go bé fion cook, má dearúdarm sa gáfaointe fachta ge fion.
So Cluiche ceann lena gcuireann, ceann lena dasóg, beidir ceann breise. Me fiochann siar ar man nótaí ach le nómar raig leis an imirt an so mar tá cic amach áthógant an so ag Kyle Gilmore. Fiachar sin droiche amach an son agus léite an son Kevin Cummins an gic amach son agus fiachar sin má íon tú botún a gine nás na rí bheisiad son ábalta tapúir am tú son agus sin álaigh ionidir an báta son agus inis tá dó a tídiag aim sé go son agus ganach hena cethir géalte go sin na bainte diag a gcuineh hen a cethir 7 bainte agus ráfaointe diag idir na fórne an sohanis agus an ceol agus an glófad a tacht fem bhunnasa ó lochtaíochta nás na rí iad san cáilethe an bhóta bháin eile do Cluiche canis gornaí Ógáin agus nábheálo an swé a thuirtló a gceann áras a láile pádraig a cé bheith leo sa Cluiche canis begus agin son an nocht nuair bheith an Cluiche gan dátí sin ar siúl chuas an muo sem cheilárne áíochan an son le machreálta speisisin beogan mar dútlih lehanach YouTube Spórt TG Cahir agus be cuiblint úntacha son idir bhuachlí chéirí agus bhuachlí duire mar sin ní gáidíh se go baile an dáchas a chur an áde an kittle chur síos agus bús agus súb a bhaintas na Cluiche atá agin díobh beon sa mar dúirt lehanach YouTube TG Cahir Spórt TG Cahir ach leor anna de hinis agus cím se go bhfuil cúgur fém a bhunsa olaf chunteach chun páirce ansa don nás na rí a Leathburn ar gine a cos son beag Sean McDonald le tacht isteach leis is tólim leis go bhfuil Luke O'Donovan a prapáil agus ar deire an son Tráchtaire Jameson ó bhaile iad mar sin golóir anna de Tráchtaire náis droch chic amach eile sellh na cadibuatin son nach an níocht san ó Sean Broderick a methe ar fóríil se cethir donna dí nás na rí a tachtasteach chun páirce an son Leathburn if le fé cearach havan son a Luke O'Donovan gan scéal bertica atá meisteach go dísa beag berteile a tacht chun páirce an son a ggéan chiad brise eile agus siad son Sean McDonald agus Dara Jameson agus a tachtamach an son tá Colm Dalton agus Cluiche imar a Colm Dalton ní léon outfí son agus a an lántasach Gavin Thompson chomá agus iad á spáráil téanais don Cluiche canis agus ní fada bhain deide an chluichen sa tínóma go le agus ha mar rálih I'm sure so was a seaán inis agus tá seaán san na boga mar go bhfuil an gála gaithe sa a séad síos na páirce inis agus is an molchas atá na cnéalacha dalan sa mar a dúirt buchas mór le dia go gan an báiste chháin ach ní léon dát ach go bhfuil neart na gaithe choláidir an sa an Tobar in Uíbh agus Naomh Iarlath tasca san ar fad meálir ach an dát sé an tús blódrach ionidir an son agus báid sé 10 second a get náil dól an sa Cluiche ach Naomh Iarlath san na dearg sellh a bhaintar leis an líróid ach níl se ábalta san na dhéanamh mar go bhfuil buachlí nás na rí breá sásta sellh a chimead ar a líróid agus an tonna daonis Jack Taff agus sellh na cadifachta a siúd an giadbáta a siúd a teabhfuil leis Coláiste beidir déanta ar níla dear a réiteir bhfuil a báta sa tá agus déanta go maithan sanna get Jack Taff a chabeir tonna daí bhís aráilih tachan páirce Dara Jameson na son agus Sean McDonald i tachan páirce an son nó sa mé díobh an cúpla nóid céá tacht amach ach ní bheith sé tábal tún chorómhór a bheith chu ar an Cluiche ach dó tídiag le hen na cethir barna de gáfaointe diag idir na fórne an báideoranis David McPartlin a tachta sa suas chun an séir chic sa thógant agus is solam duine san daine a fágant na páirce ná cían bóran ó bhaile ide agus Cluiche imar a siúd an san Silína lán chúil agus Kevin Cummins imar or Cummins ní léon dát fí son Cíimiad a inis David McPartlin na bhreáiles pointe a raimsú an ach fiachar sin nósigh sin deit cé choláidir is atá neart na gaithe an sa ar a Tobar Capas hain beidir go raach sin thar se trasná nach a ggé nómad déarnach chasan líróid agus inis nómad lenú mar sin ledal sa tarna le an sa agus cadémarta spántas atá tucha ag buchalí nás na rí agus beag an furin banistíochta
Padraig Cribben, Cormac Hughes, Eamon Fitzpatrick agus Stephen O'Hanlon beásása leis a spántas atá go bhatha ní cheart gomach buchalí Naomh Iarlath ródíach mar tá sé take suas a gcuineh furin atá cóteála go agus go bhfuil stíl imar a caiide nútála fada tá sé sásta a dhimmar garid tá sé sásta a gimmart fada a bhí blion maithe get Naomh Iarlath leis mar gribh bearna le debhblion bliana idir iad hain agus nuair a bhhaidir creibh connachta go dearnach agus be sé a súr ná bheith go bearna cíanán ach gandát céimar chéin agus tu sé den níos láide an bblion se chuún agus duine semachchanis náfuileach leneomat nó mar sin ledal an sa go lán amach gandát nach scór bháin fachtaige buchalí Naomh Iarlath sa tarna le agus sin fachta óséir chiice ach ní hé nachún na náfuil mór an scór na fachtacha mar go bhfuil na cinéalacha ansa gehanis fad ní féidir faceile rá ach gohfuil se aníachar immert a gcuineh na gaothe ansa agus seachún Naomh Iarlath chuna cheartta thuúrtóh tá sé díarraigh na scórna a ghaimsú achas socha go nósigh sé sin an trónóna atá san chuid an iarracht san ó Alan Banks agus ní raibh sealtaí bhil ach seo fearrtha gimmart nútáil fad níos suas túmsáise leich na himire aimsú ach bheithneil dólan ar ghine cosún agus fuair sé báide sa chiad le pointe eile fachta gainis sa tarna le rithráis le buchalí násnaí agus cristar fad déanta an son ige le héadí nail dólan ar lína lán chúil buchalí na galí agus bhí clú agus cáil ar na cosantóirí a teachta seach go dtíon gluthasa ach beidir mar a dúirt go dánig laghhisnachara nuair a daim sig buchalí násnaí an báide san lua sa chiad le duine semach ná a bheith had second nó mar sin i mehes a chluthe hí sin builte machchanis agus tíochar se cé go bhfuil an chluthe buite go bhil go tá sé a cíine bhar scór eile agus bhfuil se báide sa chiad le tá báide eile fachtaige pointe ó chéana bhíon nail dólan inis agus tá slua fem bhain olah chun réisteachar a barc mar tá an tam scoasa ní chorch sé éonúnta ormsa dá séad a chun réiteúir an adóg déarnach ansa mar níl seansdá leid a g buchalí na galí Satharn sa chlé ach nail dólan fuair sé an chiad scór don gluthe báidí bhí an son an muile an scór déarnach don gluthe fachtaige sellh na caidan sa ge Josh McHugh agus an passan tu go bhaige geisiú a fiochar seo agus fósa miróí násnaí agus tá sé a gomar chócrúig cé go bhfuil siad chomór chun cían so tá sé a gobartá chéileach na pictúí fem a bhain ansa an dobar in Uíbháile agus tá lucht lenta násnaí bís réisteach an barcan sa be sé a céúra níl éon dát faoi san na líródach hafisteach a gen réiteúir siad buchalí násnaí a bheith sa chluthe canis a lá le Padraig réhan ráisló an sa an dobar in Uíbháile tí cardíag le hena seach tá de tacha gaiirí an áde tá nadóg déanach séite agus hiachar seo do roiir buchalí násnaí a ritheach a barc agus a lucht takeíocht a breásásta leis an spántas atá go bhatha an sa an dobar in Uíbháile agus bua olmhór a cosún ní dólan go raibh éine isú leis sin tí cehardíag le hen a cehar an sa agus duine semach go mbeadh tí faointe gine 7 pointe Dalton leis an báide an son lua sa chiad le agus díanach an son nail dólan gam leis céal leis an báide an son lua sa chiad le leis an chiad glúiseach agus an glúiseach déarnach an son mar sin siad buchalí násnaí atá cáilethe do chluthe canis cornaí Ógáin im líana cé a bheith ló mar a dúclip beag an chláil leithcheannais eile tachtbeo ar lehanach YouTube Spórt TG Cahad eile lethirtéis a cúig machar an nolta ógóire áiachan de son leis a sem beag buaiteoirí an chluithe san i gimmart i gceann áras agus be sé a gimmart a gcuine násnaí mar siachnaigh an scóran sa a dobar in Uíbháile násnaí tí cehardíag Naomh Iarlath hena cehar tásúlagam go minineamh tainmh as an gluthe san. Canis do cornaí Ógáin gáblion ó hin ní gaiirí gló a chá deise cotín dír an sáir báid agus iad a dollar an únsaí agus é sin nada sibhan son é sin teachar bháinní a chur ar fórí goil an gá choláidirach má tá sí láidir níl se chur seachar buchalí ná sellh a fadath gan násnaí iad a dollar an únsaí is
agus deis scórála eileá agus cé cheappacha gunmh gála gaithe Seán ó bhhaidir an ceandearnach sin sé chic le dearbh seach sa spás an san goí canar híine canar an san na dul chun cín agus é sin builte. Agus an chaid san fachta eiste Seán agus é cíine bhar bháide agus báide fachta Seán agus rahan rásin sa le bhuacha le methe ó lá Patrick Egan nach sin dromh tún an báideoir an san díach leis an gicamach agus é sin builteach agus cé bhfuil se líróta an sanna gé naildólan thóáil cíanna ach fiachar seo seile fósa an nás na rí agus ar deirí sin builte Har se trasnáin Ilan géir fanna gé nuair cinúnach ach líród builte leis an san is Brian Cogger á bhilisteach agus nada cad a bhí sé déanamh an son ach sin botún dhéanana Commons leis Ilan géir go agus í sin builte séarnis cho fada le Gavin Thompson cha sin builte stechan son agus é seolta Har se trasná le Dalton na fuair an chiadbád agus siar a héin siad agus cocanis chuir sé ceann Har se trasnáin le na ghorann sa chiad le chuir sé ceanna mú le na ghorann ceann is fear an báta son nach chiadra le hiacha sin díra chun gicamach fuair sé sé chic cúpla second ó hin há pointe eile fada na chanis an nimreoir Lord Park an son Dara Crowley bhfuil sé siúda túirt fans beag cumann amachchas ar a gceann son an bratbáin ó chicamach an son agus léite an son Kevin Cummins an gicamach son agus siachar sin má íon tú botún a gine ná siachar seo cé go bhfuil an cléith buite go bhil go maitha chutá sé a cíine bhar scór eile agus bhfuil sé báide sa chiad le tá báide eile fachtaige pedíag le hen a